Nyaman céléng niki. Maksudnya kucit. Ada kucit gedé kéné. Oh, di Peken Berikit. Ada kucit gedé gitu. Kenapa bencong-bencong? Nyonyo sepon, eh. Eh, jendangné tawangin ini, ini buang tawangin. Buang. Eh, sira ngelah dini encah nénénan. Adik, nggak boleh jorok-jorok ya. Nanti dicium sama tantenya loh. Tawangin, Rai. Iya. Tulis nah baju niki kena kéné tulis. Baju warnan sabut ajak warnan kulitné patuh no cang. Kéngkén warnané? Wénten bapak niki, Gus. Oh, ibu bapak aja yang le bapak dan aluh jadi. Oh, bapak jumah, adi sing mai. Sekan masaut né, Rai. Hah? Masaut orang bungut dé pesu yéh. Bungut dé pesu yéh. Benar. Bapak ijo ya jumah tel kena bungut dé pesu yéh. Syuting dulu, syuting. Engkén jani, Rai? Beli. Eh, sakan bu sira ngelancang niki bu beli tiang orang udah jegég cang. Sing tawang, busan Pak Sunawo. Pak Sunawo. Benar. Sunamo. Sunamo, Pak Sunamo. Sunamo. Murid ngigal jogét. Ngigal jogét cang orangnya busan. Bapaknya kal ngibing memang. Benar, bapak kal ngibing. Aliang cang pengibing dini. Iya, no ini. Oh, ini seniman. Gumi seni dini sing kéto, awas nih ini nih seniman ngibing nah. Cang kerebut cang nasi onyang besik-besik nénénan. Aliang cang pengibing. Iya. Jadi ngatur ayah jogét sing kéto. Ayo, mari kita saksikan penampilan jogét bumbung suling kayu. Nganten bumbung kayu. Ayo, tepuk tangan dulu nih. Pemimpin yang kedua. Ini, Pak. Eh, ampun, Pak, ayo, Pak, ampun. Nah, niki, niki, niki. Waduh. Jadi ikut nih, Rai, jadi ikut. Apa, Bapak? Nah, niki, niki. Bang mantra meli. Wah. Nih, sampun. Tawangi, Rai. Nggih. Nyonyo cang becik aja udah tawangi. Gus, tiang mataken. Nafsu napi kéngkén? Éngkén? Kan cowok nih. Nah, ini cewek loh. Gimana sayang, gimana? Kan gua aja ngigal ada dia cinta. Pasti pacarnya ya dulu ya. Sing ada anak wani gitu. Bapakné tunangné tawangi. Bapak sing balik mai. Oke, ampun mengkeb, Pak. Prajani baru tiang ulun mapamit. Tapi luar biasa. Pengibing luar biasa. Tepuk tangan dong untuk pengibing sami. Sing itu. Pengibing pertama, sang. Pengibing pertama ya, Pak, Pak. Keles, Bang Cang tulen apa bengkot, bener tawangi. Galak-galak pengibing. Pengibing pertama, Pak Pecalang. Pengibing pertama, Pak Pecalang. Balsem, kan, Bon. Bapak ada pengibing kedua. Ada kedua, Cang, ada. Engkén? GPU, kan, Bon. Lendes, nyonyo, Cang, GPU-nya Bapak, Cang, ini. Aduh. Yén pengibing nomor telu, Len. Oh, pengibing nomor telu. Yén nomor telu nih, kan, Bon. Oh, niki nak bajang. Eh, nak bajang. Bungut sih nak bajang. Kal bajang. Oh, kal bajang. Coba takonin, sampun mabulu. Baik saja, baik. Gua takon ampun mabulu. Apa nih mabulu tergantung. Ini saja buang raya apa kan mabulu. Ah, tapi mabulu. Tapi kan soro-soro mabulu. Apa gigi ini mabulu? Ah, dijo ada gigi mabulu, pah ini mabulu, baik ini mabulu. Oh, ini mabulu masih. Pasti ini mabulu. Oh. Langkah-langkah, dikit-dikit. Noleh. Len, turutnya tawangi. Rai. Ya, dikit ya. Yang kuning tuh gerada kerudung. Udah kuning tuh sangat bisa gitu. Tuh, sayuan. Suami istri. Made Rai. Dong pidangan. Eh, iya, iya. Bawa sendira renga jani. Ri sapamedalangan palu bojo kori lagi tadi. Minangkwe saran sane jani bawa. Iya. Kadone raga dini di alas sing gitu, raga dadi nak bajang, dini jak dadi. Sayuwakti, bebaosan palu bojo kori ratu. Mecang dadi nak bajang, dini raja sing laku-laku, cang sing latunang. Suka wirya, dados nak bajang wénten masih sungsun nonton kéto. Jadi lagu ngiring dong. Nak lingsir. Jadi lan tangkilan di dalam nak lingsir tawang. Tangkilan tangkilan. Jadi nak warah-warah di sing gitu. Pak, bener, aku mati deh. Yén kéto jalan tai dua mendadak. Sing kerasa suba neken sing kéto. Nah, jadi lan tangkilan di dalam lingsir sing gitu. Singgih, singgih Ratu, Ratu anak lingsir. Durus-durus sang medal Ratu, mapan titiang lan Desa Rai sampun ngantos ring riki Ratu. Bo pirang Dua Agung Istri. Jag saja sami nyapa ring Mik né sing tinggal cang tawang. Pemedal. Ah, benar. Tuh, paling jelas. Durus, Ratu, Ratu. Medal, menawi ta titiang panjak i Ratu kasarengin. Okan i Ratu sampun siaga nyawis pangrauhan. Dingehang, Rai. Yan kéné sapaminggilan, rama ya bapa minggir marengan kéné sapa. Man mirib déwék ngalihang saih dini di mangwekani. Rai, yén koné, moné né bagus né, Aji. Man ningalin saih dini bagus né sedih kéné, pangwitani. Aduh, sing jeg sing ada. Dan wénten nika, Aji. Sing man mirib déwék ngalihang saih. Iya, nama kakana maruan bani. Tolongin jaladi kayu apa kata ri sapaminggilan rama ya bapa. Ring dija rerehang titiang? Yén alih ditu di tengah pasih, carané miribnya. Oh, yén di tengah pasih. Yén ring tengah pasih ten kénten. Ané ngambang napi né nyilem? Isiné kambang. Yén ané kambang. Isiné ngambang. Tai. Aduh. Sing begitu. Sing gitu. Sudah ngelah pianak salah-salah. Tuk, kami kau mendarat. Saya kau dulu. Inggih. Aliwara. Inggih, titiang. Aduh. Inggih, titiang. Tiang kapindo-pindo lantas. Nggih. Yén umpamiang kéto téh. Sayur. Amit akena ngaruantening catus patuh. Duh. Kaya siapa katut ri sapamijilan rama ya bapa. Duh dong déwa. Sapamijilan angan palungguh Cokor I Ratu kadi mangkin. Yén rerehan titiang ring catus patuh kan kénten. Ah, bener. Kadiang Sang Hyang Catur Muka. Luir nian Sang Hyang Catur Muka. Mapalemahang ring angan bapané. Sayuwakti. Tuhu paradian kita muji-muji. Aduh, nénten ja manah titiang amuji-muji ring angan palungguh Cokor I Ratu. Mawi bawa. Sayuwakti. Atangian, atangian, begitu. Bangun koné nyerai. Piring telah masolah, begitu. Sri Rama ya Bapa. Asing mula Ki Dukuh Panji Sakti. Nang negak Ida malu. Swadarmané nak nangkil kéngkén? Swadarmané kan patut né nangkilin Aji kéto. Yang beneh kan dapur ngatur kéto. Nyi matur nyi kén Aji, Rai. Éngkén sepatutné nyi matur kén Aji? Adi rasa sing nyidang ban bapa nyatuang liak buat liang paidepan bapa lamunang jagi. Sané mawinan angan Palungguh Cokor Ratu liang ring angan. Ada lantas bapa dini di tengah alas. Ada madan pasaraman langit peteng. Ngiring lantas ngajak I Déwa, ngajak dadua, pianak bapa ané paling jegég. Paling jegég ke goyang kéto. Temen bapa lamunang jani lo. Temen koné Aji ngelah panak jegég ceroyang kéto. Nika sané mawinan suka ring angan Palungguh Cokor. Nah. Aduh, lantas buka dini di tengahing wana, di tengahing alas. Miara sahananing beburon, miara sahananing entik-entikan sané mautama. Anggon Déwa nyambung urip dini di jagat. Oh, kadi rasa sing telah kadi tuang, iya, iya. Ba tawangi. Bubuan kudang bubuan koné bubu. Bes kebak koné sing kadi ngidang amah, ben. Nang jani bapa matakon ngajak anaké buka Déwa. Ibu napi nika takénan Aji? Swadarmané Déwa mamareken, swadarmané Déwa dadi pianak dini suba mamargi, suba majalan. Duh, dong Déwa. Nah, sadinan-dinan titiang kasarengin okan Ratu. Ya, sekala niskala ngiring sapamargan Ki Dukuh Sakti. Minab toh jiwan permanan titiang. Toh angan Palungguh Cokor Ratu. Adi rasa angkuh né bani ngingetang sing kéto.